basi buriya buri leta yose ngigira ibigwi biba byarayiranze cyangwa ibyagiye bivugwamo ikagira imigani ikagira nanone n'amateka yayo ariko rimwe na rimwe hari inkuru iba yijimye cyane yayindi mbi cyane iyi nkuru idakunzwe kuvugwa cyane nk'uko yongoreranwa hirya no hino nk'uko abantu bayongorerana mu yandi magambo iyo nkuru uri kuyumva ariko uburyo ibirenzemo niyo mpamvu muri karitsiye nakubwira ngo ushobora gusanga hari inkuru bakubwira ati kiriya gisaza ubona hariuza ibintu kiba gikora n'iki n'iki cyangwa cyakoze nubwo ukibona kuriya atari inkuru ivugwa cyane nk'uko bavuga ngo muhima wabagamo impyisi ariko hari indi nkuru nyine ikunda kuvugirwa mu bwihisho yeah 50 States of Fright. Iyi ni episode ya 4. Ngenda cyari number 1. Kansas. It's known for tornadoes and lost little girls, but ati numujyi uzwiho kubizamo inkubi z'imiyaga cyane ndetse n'utwana tw'udukobwa tukiri duto. Gusa hari ibindi birenze bihari. Umujyi wacu n'urugero. The most unique roadside attractions. Umujyi wacu ufite ibintu bikurura abantu biri iruhande rw'umuhanda. Bituma abantu benshi badusura. Mother and daughter you're looking. Uwo mujyi wacu bawusura harimo mama n'umwana bari muri iyi modoka bawusuye. Ni umujyi witwa Kansas. Amapampe banje bari ndabasuhuje. We. What? Ikise. Honey, let's make this. Wa mwana reka urugendo tutumirwa neziza. We went on a road trip. Duheruka ryari kujya mu nzira nkuko. Dad. Kuva papa yapfa. Yeah, that's right. Yeah, ibyo nibyo. Remember that RV we were... Uribuka ya RV twakodeshe n'ubwoko bw'imodoka biri n'abantu bajyana. Just cuz he's gone doesn't mean we need to move. Umva kuba papa yarapfuye ntago bisobanuye ko tudafite kwimuka ariko. Okay. Wa mwana biragoye. Yakana. Do. Bari mu nzira bagenda. Yibonye ahantu haritse ball of twine. Hey, how about we stretch our legs? Resa mwana twavuye modoka tukaba tunanura amaguru n'iki dutembera bonye umujyi uri hano hafi. Batubwiye ngo uyu mujyi ufite ibintu bikurura abashyitsi biri hafi y'umuhanda. Ku buryo umuntu abari mu muhanda agenda akabona hafi ngo hari ibihabera akaba yaza kureba. Wow, look at that. Yazana birani ibikireba. Uyu nundi mujyi batujyanye mu wa mbere tuvuyemo tubonye ibiwuberamo. Very funny. This is what people did before the internet. Ibi nibyo abantu bakoraga mbere y'uko internet iza. Can I help you? Nabafasha. No, we're fine. We're just to the ball. Tuje kurebera ball iri hano. Ni ball of twine. Ni ikintu nyine kidoze nk'imipira ariko kiba gikozwe ngo n'ibintu by'ibyatsi n'ibishipiri. Muze rwose murebe ishema ryacu n'ibyishimo by'uyu mujyi. What do you think, young lady? Mwana muto uratekereza iki? Yambaye kuteri. Umve. We wachano. I'm gonna go. Ngiye mfite kugenda. Mwana cona avuga amagambo menshi. An affinity for the ball. Abana benshi bashaka kubona uriya mupira rwose n'ikintu kimeze nk'igipira. I'm sure she'll enjoy her. Reka umwana agiye kureba icyo gipira ari buze kukishimira. Umwana akomeza imbere ngagiye kureba icyo gipira. Dore igipira aje kureba. Mwana ni kinini shawo. Urakaza neza muri Francis. Uru rugo rwa Amerika rufite ball of twine nini rutizinda ariyo yingi ubona. Ipima hafi amapaundi 20. Igapima feet 14 ni iki gitwine ubona hano. Abenshi babyita ngo ni ballast twine. Abantu basanzwe babona nk'imigozi zirikanyirije. Ariko Mr. Clora webonyemo nk'ibintu bishoboka. Umwana kuri ifoto imanitse hano, umugabo wakoze kino gipira kirana akakidoda, umwana we yasaga nk'aka kana kari hano. Umwana yibonye mu ifoto, kandi bwa suyu mujyi uyu mugabo yarapfuye nakoze kino kintu kera. Ribano. Hello, mwana arabari ko harabo ari kumva bavuga. Ni mundi mujyi. Umujyi abantu ngo bazi ubabo cya ball of twine kiza cyane. Yumva amajwi y'abana baseka. Yumva amajwi y'abana bavuga baseka hano. Ekuterize hari cyazi kuruye. Dore ekuterize umwana akurikira ekuterize. Dore ekuterize dore ekuteri. Hayi ko kuterize injira mindani. Ibi nako bisekeje. Kuterize umwana sitwawe niki. Ngo buri mujyi ugira ibintu biwubamo byibanga abantu badakunze kuvuga ariko bijya byonguranwa bagate. Bavuga nyine bavuga ati we nuzura muzi. Hakura nyine bavuga ati byibura umujyi wa Kigali ikintu nyaburanga kiwubamo haba moroki. Umuntu nyaburanga. No. Mwana rero dore muri cya gipira. Dore kiboko. Nyuma ye. Subira mindani.
Nyagasani. Umwana rero ari ibyamukuruye imigozi iramufata katurore umwana bamwinjiza muri ball of twine gutyo twabuze umwana tubona ekuteri. So, where are you from? Nese uturuka he? Overland Park. Overland Park. Originally. Ndavuga wavukiye. Overland Park. Niho navukiye Overland Park. You speak really good English. Uvuga icyongereza cyiza. Well, I better get going. Urabizi kirutareka ngende icyongereza mvuga se kirakureba. Ni nk'abantu iyo duhuye. No kuvuga ibyongereza byiza, ibifaransa byiza, iby'Espanyol n'ibiswahili. None se nyine none. Come on. Welcome to Francis. Urakaza neza muri Francis, Kansas. America's largest ball of twine. Urugo rwa Amerika rufite ball of twine nini kurusha izindi umwana icyamumizi twakibonye ngo ni ikintu nyaburanga. And stands at 14 feet tall. Do. Rocker, a doge. Ibyo bari kuvuga ni bya bindi umwana n'ubundi winjiramo no byisubiramo. Iki ni ikintu umugabo yaremenye agihayemo umwana w'impano. Katururi. Uyabonye kuteri. Abura umwana. Amelia. Umwana duri kimumize. Ni ikiba mu wundi mujyi uri hafi aho. Amelia! Hey! Amelia! Amelia we! Cyabuze umwana wabonye umwana wanjye asohoka marara? Wapuye ni Sheriff wina. Umwana wanjye ariko yarari hano. Umugore dore ngarabura umwana. Dore ngo ziramwumiraho. Umwana wawe wabona yazerereye. Bimeze bite? Umugore atangira kuzenga. Umwana wanjye yareshaga atya. Amelia! Uyu mwana mwamubonyera niki? Amelia. Mama yatangiye guhamagara. Telefone mwana. Nimero nticamo. Amelia. Ikimutwaye ari muri ball of twine. Mama we! Bamusubishamo indani. So what happened next? Niki cyakurikiye? Yari yagiye. I was there. It couldn't have been Nari mari. a minute. Nta n'umunota byatwaye twara mubuze umwana. She just disappeared. Umwana yarabuze gutyo nyine He turamubura. acted like any mother would. Suzanne yakomeje kwitwara nk'uko nimero kwitwara. Organize a search party. Comb through every single inch. Urabizi dutegure igikorwa cyo guhiga umwana wanjye muzana polisi. Ibyo si ngombwa. My daughter is missing. Mukobwa wanjye yabuze. Do you have children, Sheriff? Ufite abana Sheriff? Yes. Yego. Oh, nothing would stop me from finding her. Nta cyambuza guhagarika umwana wanjye. Help me look. Don't waste my time. Nimba utari bumfashe gushaka umwana wanjye unyangiriza iki? Just stay here. Basi bugumye hano akanya. Sibyo buri hano. An idea. Mfite igitekerezo. Mve Sheriff. Mfite igitekerezo tugufasha ushaka umwana wawe. Ni mu mujyi wa Kansas. Uyu niwe Sheriff w'uyu mujyi. Nkuko bakubwira ati Kigali Sheriff wayo. Uyu na Amelia yasiga message n'akana kiyabuze. She doesn't exactly fit. You should listen to her. Uriya mugore mwumvire. Ni umumama mwiza. My God. Ntago ameze nkatwe. Rid of her like usual. Tumukura mu nzira nk'ibisanzwe. She is up to the task. Uriya mugore twamukoresha akazi ariko. Abapolisi yasanze bari kugambana ngo bamukoresha akazi abandi ngo tumukure mu nzira nk'uko dusanzwe tubigenza. Mugore agiramo ubwoba. Bamukure mu nzira bate nk'ibisanzwe. So, Miss, I think Miss, a solution for you. ngufitiye igisubizo. Great, but Mu byubahiro byawe rero Sheriff. I think I'm gonna just look for my. Reka njye gushaka umukobwa wanjye ndi jyenyine. We've already found her. Umukobwa we twamubonye. She never left. Twasanze na ntanurige yigeze ajya. To understand, Ufite kutwumva. not just yours. Uriya mwana nta gaciro wawe gusa. Baramufata. Hey! Baramufata. Uriya mwana nta gaciro wawe gusa. Mundeke. Changed. Uriya mwana yahindutse. If you want to see her again, you're gonna have to change. Mukobwa niba ushaka kongera kumubona nawe ufite guhinduka. Nyagasani. Sheriff arabanza agira atya. Agira atya ari cyo mu kanwa. Nyagasani do. Tangira kwihagamiza uri kuruka. Sheriff w'uyu mujyi. Akure ikintu nanone cy'ibintu by'ibikoba by'ibishipiri by'ibyatsi. For a minute. Ntabwo biri kubabaza birenze umunota umwe. Mumfashe ureba banze bamuhindure kugira ngo yongere kubona umukobwa we. Icyo bamuhaye kiri kubyiniramo. Barakimutamika. Nyagasani. I know. Ndabizi. Do. Yamize. Do. Ni ibintu by'imigozi. Arakimira. Ikoze mu bintu by'ibifuka. Yeah. Araruma. Katurore. Mugore. Ku mutwe. Afande. Kubita ku maso ya Sheriff dore umubiri umeze nk'ari ibishipiri n'ukumushwanya guza kongera kiteranya. Nyagasani. Bano bantu muri uyu mujyi basanzwe. Babwiye ngo kugira ngo ugire ubone umukobwa wawe biragusaba nawe kuhinduka. Hari ibyo bari bamutamitse. Ni ibintu bimeze nk'ibigozi. Yaje hano. Arihaga kitaragira kurinda pfuye. Kiracyari
arirutsa do hariye koko do aho ye kiguzi kirano kiriteranye kirabyina bano bika urabiza umuryango w'umene uyu kwanye guza abagabo bameze nk'abakoze mu bigosi. Iyi ni indi leta tugiyemo ya Kansas muri za leta 50 zigize Amerika, 50 states of fright. Turi bigiye biziberamo inkuru buri leta ifite inkuru y'umwihariko. Umukobwa wanjye ari hehe? Where is she? Ari hehe? Can't have her. Ntago wamubona. Sheriff amukata akaboko. Ye yagasani yagiye kubiguza arashwanye gusa. Dore sheriff abantu bahano bakoze mu magunira. Iyi leta tugiyemo abantu baho bakoze mu magunira. Gerageza unyumve. They're all alone. Barabana bose bari bonyine. They just want friends. Barashaka inshuti. Wiki We do anything for their happiness. dukora uko dushoboye kubw'ibyishimo byabo bana. Ebe oya bakora uko bashoboye kubw'ibyishimo byabo bana. Abantu bari hano hari ubuduha bwagiyeho mu mujyi wose. Umugore avayo bimeze bite? Mumfashe mu mujyi hagati. Uyu mujyi utuwe n'abandi. Abana bari bonyine kumbe dora batuye umujyi. Baramuzengurutse. Hey! Vayo! Kuyu! You know how kids are. Abantu ukuntu baba bameze ni Sheriff. Figured Amelia had wandered off. Ubwo twamenya Amelia yabuze. Lucky for us, the whole town got involved. Ni byiza umujyi wose wabigiye mutangira gufasha gushaka umwana. Kumbe dore uko byagenze. Ari kubeshya ngo umujyi wose wabigiyemo. Suzana rwose yafashwe n'iterabwoba. The entire town. Kubera ko umwana we yumvaga yakwica abantu bose batuye umujyi baramubeshyera. Umufate. Bari kubeshyira umugore uri hano. The things we'll do for our children. Urabizi nawe ibintu dukora ku bw'abana bacu. Bari kuganira beshya sinzi abari kubeshya. Gure ya Jean. Abona ya ball of twine dore ngiyi. Zana ari kumva amajwi y'abana. Kumva amajwi y'abana mindani. Mugore! Munsubize! Arashwanya gusa bano barababara. Bose ngo abana babo bibera muri iki kintu. Ndetse abana babo bakeneye umuntu baganiriza. Mugore yaragiye shwanya gusa kirana marasara mutarukira. Wibuke abama abana. Yaragera gishwanya guza katururi. Atwese twashize hamwe kugira ngo babone uko bameze uyu munsi bari hamwe. N'abana turi abana bakibamo ni benshi. Batangira ku mukuru Nyagasani turabakibamo ni benshi. Abana benshi muri mugeno bibera. Mommy's coming. Amelia mama waraje. Umugore yinjira hano ashake mu mwana we. Do. Kugera hano Amelia. Nakana. Do. Mwana wanjye kanguka. Nakana ke. Kure bano harimo abandi bana bapfiriyemo. Baboreyemo. Ni mirambo y'abana. Gasani. Kure bahakurya. Abona kana kare hano. Abona n'umwana we neza Mary arasa nk'umwana uri mu ifoto y'umuntu wakoze kino kibumbano. Kandi umuntu yagikuze kera koko. Kukanya gitangira kongera kwidoda. Kirongera kiridoda. Mwana wanjye duciho. Vaye. Yagerageje gusohoka. Do nziriri kwifunga. Ibiri kumukurura. Iki kintu ngo kirimo abana benshi. Abana bo muri uyu mujyi bose niho bajya. Oya katururi. Kubitano biranga. Do. Biranga. Asigara mindani. Muri ball of twine niho bari. Nini koko. Sorry, honey. Babarire mwana wanjye ni inkuru nanone ivugwa muri aka gace ka Kansas ariyo cya ball of twine gitwara abantu. Mama Amelia. Wumve. You found me? Wambonye.
mama yaje kumushaka. Yes, sweetheart. Yego mwana wanjye. I did. Nakubonye. Akana. Ikintu kirongera kirizinga neza cyitonze. Abakigezemo ntibakivamo. Ibi ni ibibera muri uyu mujyi. Urabona ko no muri uyu mujyi hashya. Harongera akifunga nkaho nta cyabaye. Amelia singigeze mubona. The funny part. Ikintu gisekeje rero. Amelia actually hadn't gone. Amelia burya nta naho yari yagiye. We the whole town upside. Umujyi wose twarawushatse. Ended up finding her exactly where she. Birangira mama w'umwana musanzu yari yamusize. Largest ball of twine. Muri cya twine cya kindi kinini. Together. Icyo kintu nicyo cyongera guhuza abantu. I'm so sorry, my dear. Babarire my dear. Mufite irungu abana baba abantu bose ba muri iki kintu niho cyarabatwaye. Ababyeyi rero niyo mpamvu iki kintu bagikunda. Baza kugikora. It was a heartwarming reunion. Ewana kwari ukongera guhura kwiza cyane. Ibaza ibibi byari byabaye. When everything was put right. Ibaza uburyo twongeye kwishima ibintu bisubiye mu buryo. I'm not sure. Hakurikiye ikisinzi. Happily driving off to the next. Nabonye umugore n'umwana we batwara imodoka barongera basubira bavuye arabeshya. Kuki ari ibirego by'abantu byinshi cyane by'abantu bagiye baburira muri aka gace kanyu. Sherifu ari guhatwa ibibazo hari abantu benshi baza muri uyu mujyi bakabura. Bamirwa na kiriya kintu. Assure you, we are the safest little town in Kansas. Umujyi wacu niwo mujyi rwose utekanye muri Kansas yose. We are all God-fearing family folk. Just cyane famiye zose zibaye muri uyu mujyi turi abantu batinya Imana b'abantu nyine turakijijwe. If you're family folk, then why are there no children in this town? Nimba mwita nkaho muri famiye se abantu bose bari no kari imiryango gute n'abana baba muri uyu mujyi wanyu ni umujyi utajya ugaragaramo abana mwese muri ingumba. Sherifu waje nyine nuwaje kumukoresha iperereza ubwo ari muri ankete. We've been talking tumaze umwanya tuganira all this time and I'm realizing that you have not seen. Ibaze ko tuganira iki gihe cyose akaba ari gumenye ko utarabona iriya ball of twine. Tugenda ubanza uyiremo ikurura abantu. Personal tour. Reka ngiye nkwiyerekereze nyikujyaneho. Ubwo no kuvuga ngo Sherifu umuntu waruje gukora iperereza nawe abaza impamvu muri uyu mujyi n'abana babamo niba mugeza kuri iriya ball of twine irayitimumira. Niko muri uwo mujyi bigenda iyo hageze ubaza ubusa kira kintu kirakumira. Uwo nundi mujyi turebye 50 states of right tugiye mu gace bita Oregon. Dore hakunino. Taxidermy is more than just a hobby. Ati taxidermy irenze kuba ari bya bintu umuntu akora yinezeza gusa. Taxidermy ubundi hari ibintu mujya mubona bimeze nk'ubugeno cyane ukabona nk'inyamaswa barayishe ariko barayifata bayihagarika ahantu nyine ukabona bagiye bayiterateranya n'inyamaswa nyine ihagaze yuzuye apana kuvuga ngo ni igishushanyo. Nibyo bita taxidermy. Or a profession. Cyangwa se birenze kuba ari umwuga. It's a calling. Umuhamagaro. Way to preserve something great. Ni uburyo bwo gusigasira ikintu cy'igitangaza by'iteka. Mr. Klepner. Mr. Klepner na Sebastian was the best I've ever seen. Yari uwa mbere nigeze mbona wakoraga taxidermy neza. Taxidermist of the year. Bigeze no kumugira taxidermist w'umwaka. Stuffed magazine. Inshuro zirenga 12 yandikwa mu nyamakuru. Yari umunyabigwi w'inaha. My personal hero. Yari n'intwari yanjye ku giti cyanjye. Nawe akora taxidermy n'ibirana babwiraga. Umuntu aca umutwe w'inyamaswa bakagenda bakawusigasira bakawufata neza ari ibintu bawukora ku buryo umanika mu nzu ukabona ni inyamaswa neza kuko kandi ko kibariyo. Atari ukuvuga ngo ni igishushanyo iri kubibona nyuma ye. Ibyo bita taxidermy. This is the story. Iyi niyo nkuru. His greatest masterpiece. Y'ikintu cyatari yakoze umuntu w'umuhatari Katurori. And how it became his gravest mistake. Uburyo icyo kintu cyatari yakoze cyanabaye ikosa rye rirenze. Witwa nde? Sebastian Klepner niwe bagiye kutwereka. Nawe ni inkuru ivugwa mu gace ka Oregon umugabo yakoze iki? Buri gace kagira inkuru ngo yongorerwa ngo shyushyushyushyu. Itapfa kuvugirwa ahagaragara. Dore byitwa taxidermy nababwiraga. Umugabo n'uyu bari kutubwira wabikoraga. Hano hari inyamaswa yari ari guterateranya n'iki. Urayibona ariko umuntu ayimanika mu nzu wakwinjira ukabona ni inyamaswa iri mu nzu. My friend, it's good as new. Ni gutya nshuti yanjye ubu umeze neza nkaho uri mushyashya birenze. Ibitakwinjira mu nzu y'umuntu ukabona harimo ikinyamaswa ukumirwa. Yesu Kristo uranganze. You need some kind of secret password to get in here or something? Bana umuntu akeneye password se kugira ngo agenjira twafunze. Yeah. You're open. Ibimenyetso biragaragaza ko mufunguye. Oh. Uyarazimye. Hey. I know it's late but Abizi burisha ariko. I got something in my truck. It's a bit of a time sensitive thing. Hari ikintu ufite modoka yanjye kandi wagikenera. You can call that, make an appointment tomorrow.
umpamagare uzadufate randevu uzaze ejo. Ntabwo nyumva. You're really gonna want to see this. Ikintu ufite mu modoka ukeneye kukibona ni igiki? Ni ku ishopu ye abantu we akora biriya binyamaswa abantu bakaza kubigura. Kuko ufite inyamaswa urayimuzanira. Iyo hari icyo bamuzaniye. Iyi nyamaswa urabona utayikoresha. So you hit this? Icyo kigongeye he? Tillamook. Hafi ya Tillamook. Ikinyamaswa. Even in these parts, I have never seen anything like that. Myaka yanjye yose nigeze mbona inyamaswa imeze gutya. Oh, nothing. Dore inzara zayo. We umuzanira inyamaswa akayigura akayiterateranya kamera nk'ari nshyashya umuntu akayigura akayimanika mu nzu ye. Do. Yisinye mu nzu. Nuyigonze mu nzira itaza kuyigurisha. 4 tires of your car? Wayigonze no pine yawe imodoka yawe yego. Got that son of a gun real good. Mani iki ginga nahise ngiterura neza cyane. Ikinyamaswa bagonze uyu nguyu nyine bafite akazi ko kugiterateranya. This is awesome. Mani karo kantu ni keza. We niko kaza akora. Cya bindi ngo wagonze ipusi mu muhanda urayiterura ukayishyira umuntu tax dummy. Akayiterateranya ikajya ku isoko ry'umurimo. Umuntu akayimanika mu nzu. Yes. We buretse gukora hariho supaguru ntiruma. Touch anything. Ntugire ikintu ukora wa muginga we nikadafasha kugurisha. Asigaye ashingura imbwa arazigurisha. You're still alive. Bakazi. That is the point, isn't it? Uyakomeza kuri ino nyamaswa. And the thing is, I'm still alive. No. Ni uburyo bwo gukora inyamaswa mukabisha kabana kirizi mbase. It's of life. In a moment. Ahubwo nukugerageza gusigasira kanya k'ikirimwe kikiri kizima tukagashyira abantu bakabona ubuzima bwacyo. Certainly done that, amigo. Thanks. Urakoze. Maybe. Not yet. Katorori. I'm sorry. Mbabare rero. Wamaye yanjye se. This is beyond repair. Mani kino cyo ntago nabasha kugiterateranya. Oh, that's a bummer. You have any idea what this thing is? Kino kintu uzi cyari cyo? Definitely a mammal. Icyo mbona ni bya binyamaswa by'ibinyamabere. Anidae family? Hagakizi neza. Yeah. Okay. Yep, that's what I was thinking too. Nanjye niko natekerezaga. Well, urabizi? You anybody else? Nimbanze kuyigura hari undi muntu uri bukigure, hari undi wamfasha. Oregon, I'm sure you can throw a stone and hit a taxidermist. Umva muri Oregon ninje cyamare na undi taxidermist wakigura. Actually, I saw a sign in town for a shop creature something. Haraye mbere nabonye icyapa nyamara cyo. Yeah, I'm sure. Cyane bagurishya. Shop that's up on the hill. Uravuga Megan? No, what? Urabizi nimba ugiye kukigurisha kwa Megan. Megan Bloom does is in taxidermy. Biriya bintu Megan akora ntago ari taxidermy. It is sacrilege. We n'ukwangiza ubw'ibinyabuzima. Ukwangiza ikintu cyera. Ufata bino binyabuzima akabikoramo ibibi. To be stuffed by Megan Bloom would be a fate worse than death. Ufata inyamaswa ukayishyira umugabo umuntu nkuriya nka Megan abagiye kuyangiza burundu. I'll tell you what. Ubwire. Why don't you leave this here? Aho kugira ngo kijyane gisige hano. I'll take a look at it if I get a chance. Ndaza kucyitaho. Sawa. Everyone, but I like you. Mani ndagukunze tu. I'll see you tomorrow. Ejo nzaza kwishyuza yanjye mwana musaza yo kugira ngo bakijyane kundi muntu. Bakora akazi kamwe ariko wica akazi. Yemeye kukigura. Dore imodoka yagonze icyo kinyamaswa bamuzaniye. Buri cyo kintu gitangaje yakoze, wari nacyo cyaje kumuviramo ikosa rye rya mbere. Ngo kandi yari uwa mbere. Taxidermist wa hatari. Dore amaraso bayasize hanze y'urugo rwe. Katorore. Dore watwaraga ubukombe n'iki yarabumaze nka kuri ibikombe nyine by'abasobanuzi n'iki mbanara bimaze. Ese nge ndakina. Rega nize neza. Hari abandi basobanuzi bugamye ku bigo by'amashuri imvura yise barataha baza babeshya ngo barize. Twe twarize. Umugabo icyo yakoze ni iki? Yafashe ya mari ye yiguriye avuye kwihahira areba ukuntu yagenda yiterateranya. Nibwo bugeni bakora. Dore zingara zishyira ukwazo uruharushyira ukwaro ayiterateranya yitunze arebe nimba hari ikintu cyavamo niko kaza akora. Baterateranya inyamaswa hari imiti bayitera kugira ngo itabora itanuka ubundi ukayeza ukayigura ukayimanika mu nzu y'umuntu yazagenjera akavuga ati iriya singagiri hariya we abona none atari igishushanyo ahubwo none hari inyamaswa ya nyayo. Umugabo yatangiye guterateranya yitonze igufwa kurindi zingaro ku ruhande gufatiye uruhu arabaza ibyo mu nda nyine ubwo urumva bikuramo akabijugunya. Arangije amaze kubaza neza igiti gihwanye neza na rwa ruhu rw'aya nyamaswa ashyiraho amaso. Katorore iyi nyamaswa ni iyi. Sebastian
inyamaswa ayishyizeho amaso yarayijora akora yikanzemo. Inyamaswa amaze kuyambika uruhu n'igiti n'iki yahise aza mu bitabo amenye inyamaswa ni iyihe. Homo sapien. Katorori inyamaswa yarebye Sasquatch niko yitwa. Ni igitera we. Kumbona gato kurusha uko nabitekerezaga ya. Burya ni igitera bamuzani. Niko. Turi igitera kirano turutwinyo. Gifitemo agasura nk'akari June ukuntu. Murabibonye. Arangije arahisha. Kenda gusa nk'ari June. Ese kusa nk'igitera. Iki ni iki? Aruwaje aramukomangira muri iryo joro. Katururi. Uyari hano nibonye ka kagabo karero aka kaginga kagarutse kwishyuza ka Kadafi nari ngabwiye ko nzakishyura ejo. Arakingura. Urebe filime kureba hano yabonye iki? Kureba dore inyuma ye dore icyamufashe dore ibyara dore indeshyo mama we kiramushwanya gusa dore isura neza neza kirasanga ka kandi twabonye uyamaze gushushanya cyase amaze guterateranya bari bagonze nuko ikiri kirekire amaraso yatarukiye muri rinete muri kamera. Hey karyango hey Katururi hahi do urebe kirinjira dore ikirenge. Hey dore ikuntu kimeze dore indeshyo. Nimba gishaka iki nuko dutangiye. Hey dore taye dore imitambukire kiratambika kiza hano kuri bano abona za zingaro za kakanyamaswa bagonze neza neza karasa nk'iki kinini. Ibuke yakabonye aravuga ati kuri mutonya kurusha uko narabisomye mu bitabo kurusha uko nabitekerezaga. Iki cyafashe za zingaro kirihumuriza dore amenyo dore utwinyo wagira ngo ni ya macupa bajyaga bashyira hejuru y'ibipanga asobekeranye kugira ngo umujura nahaca neza neza. Kera barategura gusa ko nakibona ibyo bintu we. Kirangije gifata zingaro kirimanukira cyajyanye izo zingaro. Uyu ngo ni ikintu yakoze cyahatari ari naryo kosa rikomeye yakoze mu buzima. Buretse ndebere ngo buretse cyari kigendeye kivayo umujinya uyita gitambika mutware dore umwana wawe mutwara utazanagaruka dore ngaramupfunyikira. Wibuka inyamaswa bano barayikora ukagira ngo ni nkaho kiri yose. Suye umwana wawe wibuka yapfuye ni igishushushungwa bakoze. Be careful. Witonde supaguru ntizirafata neza. Iyo kureba neza utwinyono ni umwana wanjye ako kanya ijisho riragwa nyagasani ijisho amaso aturumbuka amarago. Wibuke n'amaso ya pirate babashyizemo. Umwana wanjye ninde wamukuyemo amaso? Kureba umwana we n'amaso afite umugabo akoze ikosa ikintu cyari kigendeye. Singuremeye kigoryiwe kigabo cyaravashe kirashwanyaguza koko kirashwanyaguza. Hey uyu mugabo ngo yari uwa mbere mu gukora bino bintu watuganiraga n'uyu. Shaka iminota yose yacu yabajwe n'iherezo rigiye rya Sebastian. Ntabwo yari umuntu nyine wamamaye cyane nta n'umuntu wamwifurizaga ikibi. Ni njye rero waje kubona umurambo w'uwo mugabo Sebastian washwanyaguritse zingaro zatakaye hirya no hino mu iduka rye. Byari bibi cyane. Rebe
That's when it hit me. Ubwo byanguzeho rwose. No man deserves to be remembered like that. Nahise mvuga ni nta mugabo ukwiye rwose kwibukwa mu buryo nk'ubwo. Someone as remarkable as cyane umugabo rwose wari uzwi nka Sebastian Klepon, icyamamare cy'Imana. Ndavuga uyu mugabo ntakwiye kwibukwa abantu bamubona yarangiritse. Nibwo nafashe icyemezo rero kumuha icyubahiro akwiriye. Uyu mugore none yakoze agashya we, tax dem yarayikoze yigeza no ku muntu. Uyu mugabo nibwo navuze nireka mukore musigasire byiteka baje bamureba nkuko yakabe yarabyifuje niba baramuterateranyije. Ibi nibyo bita tax dem. Umurambo we baragiye barufata ubwo cyanyamaswa cyari cyarushwanyeguje bawumanika hano mu nzu ndangamurage baje bawureba. Ubu nibwo bugeni bita tax dem. Dore ahantu umugabo bamushyize. Tugiye muri Minnesota. Minnesota byifashe bite rero? Haruri. Jesus fucking Christ, can you turn the heater on? Yesu Kristo mwacanye hitano ahantu kwa konje cyane bamushyushye n'udutangiranye. Hey. Reka twongere tugerageze. Was an accident. Hari manuka. Umuhanda 91. Road was blocked for 3, maybe 4 hours. Umuhanda bari bawufunze nk'amasaha 3 kurane. I never much like coming out here at night. Nibwo rero naje kugemura ibintu. Ntinze. No. Urabizi ngunda kugenda nijoro. Not here at all. Babwije kuri sinkunda hanze. You know, ever since you're a kid. Urabizi ari nkuru bajye bahavuga arabizi kuva tukiri abana. Mr. Lundstrom. Just trying to help. Cyera rindi kugerageza gufasha ibyabaye. Byabereye muri umuhanda rindi kugerageza gufasha. Byagenze bite? Reka bakwereka uko byagenze rero. Bagusubiza inyuma byabereye muri uwo muhanda. Umugabo ati sinkunda kugenda ninjoro. Kuva turi abana havugwa inkuru nyinshi muri uwo muhanda. Katururi. Muri uwo muhanda hari abaje hano urababona ariko amasaha y'ijoro. Nuko bambaye mask. Muri butu bari bafitemo abandi bana. Oh boys. Hano rero umuhanda urangiriye basore. Bazanye basore hano. Rebe. Basore 3. 4. Niki. On your knees. Pfukame nuna. Barapfukama. Uyafite ikiburi. You said bend the knee. Fuck up. Ndavuze ngo hinifi wa mujinga uyu wenyine urabona ko harimo nakantu kakamenye. Ako tubona ufite agasuzuguro shana ko nikabura. The Rush Week, gentlemen. This is Great Cloud Island. Hano bita Great Cloud Island. An stretch of land in all of Minnesota. Ubu nibwo butaka bugendwaho n'amadayimoni arabuhiga cyane. Umva kubeshya ni kwa kundi abantu bakubeshya. You and your fellow pledge brothers Ijoro n'abavandimwe bawe survive the night and lean on each other. Mugomba kurokoka iri joro buri umwe yishingikirije undi. Never run, never hide. Kappas to you. Aba scout ntabwo biruka ntabwo bisha mbega ni ba bantu nyine ngo aba scouting iyo bagiye kugwa toteme niko mubyitarya. Bakujyana ngahantu ninjoro mu ishyamba ngo hari n'igihe bakubitwa ariko ngo ibintu bihabera. Lady Bierambwiye ngo baratwika niki na waki. Until I die. Ewana tuzaba kapapa kadupfuye. No hide. I bet on it. Baraza kwiruka banihishe ngenda biza. Ufite amahitamo abiri. Choices. Either follow this road out here. Mukurikira umuhanda hariya. 12 miles of it back across the bridge where we Baragenda mera 12 mwambuka ikiraro. Take you 4, 5 hours. Birabatwara nk'amasane kuri 5, sibyo? Or you can take that shortcut. Cyangwa se mucicira inzira ya bugufi ariyo yiriya. Urugendo rwanyu rube kimwe cya kabiri. If you're man enough. Ariko ruriya rugendo rw'ishyamba rwo kurucamo bisaba muri abagabo bihagije. Ngo muhaguruke. Mume telefone zanyu. Naba scouting ngo barashaka nabo kuba basashe. Harya ni sasheri. Sashe muze ni ibiki? Ngarashaka kuba sashemu. Katorori. Suje aba scout mwese muri kureba iyi filime. Mujya mujyana abana mu ishyamba ngo harashya koko. On you to wash out first. Oh, Katorori. Guys get lost. Nimwibagirwe nimuyoba. Ico babaye n'aba scout. Fish. Tubonanire ku rundi ruhande inshyitsi. Abana bato. Muri bya bintu by'aba scout birabina ariko ni byiza niki. Map say. Ngiye ntago ndiwe tu. None simba beshyi. Ngiye ndi icyamamare. Kumbe dore map babahaye abajinga nta kintu kiriho ahubwo yashushanyije ibintu bibi. Well, I mean, we should probably get. Basore murabizi tugende. Well, I mean, long way, or we can go back. Mane reka ducire nzira ndende. Look at this way. Oya duce inzira ya bugufi bababwenga inzira ya bugufi niyo bisaba ngo kubura umugabo cyane yarabwira ngo duciye kuri. Yeah, right. I was sawa reka duciye mushaka. Baciye ya nzira ya bugufi yo mu ishyamba. Gonna get you alive out here.
hano hantu baraturya turi bazima tu baciye inzira ni abasikawuti dore ishyamba bagiye gucamo barashaka sashemu barashaka toteme. I don't know, check the dick map. Abajinga baduhe map ishushanyijeho kabanda sha. Blackout drunk and I'm putting diapers on our heads, shit like that. Bari kwikomereza baganira. Drops you off in the middle of an Indian burial ground. Bantu bundi nite mujinga wakunaga mu ishyamba ry'iringiri ryo muri. No, they're supposed to. Abantu bakinguraga bayinde bakera. Looking for a hano hantu bundi haba haba abantu batagira imitwe b'amagini. Byana biri kugenda biterana ubwo babiganira. Truck. Bare DB. Okay, so which is it? The Indian. Hano hantu bagiye bashingura bahinde bakera. Woman. Oh, almost forgot. Nari mbyibagiwe. There's supposed to be the 8th gateway to hell. Hano imbere tugiye kugera niho hari umuryango wa 8 winjira ikuzimu. Bari kugenda baterana ubwo nyine barumva ari imikino. Hano mu masaha y'ijoro bahimba inkuru. Noneho ngira nsibura hano imbere niho yihagaritse. Baragenda baganira bakabya. Supposed to be haunted. Just stories. Mani bira bintu bavuga ngo byabere hano ni inkuru wana. Designed to keep people like you out. Hari ni ibintu bagiye baganira babeshya kugira ngo abantu nkamwe mutazagira hano. And inburning. Seriously. Kugira ngo baturinde ikise imibi biri hano. Hari imibu. Courthouses in a diner. Oh. Bakomeje imbere. You hear that? Banze guca inzira yo muri kaburimbo bacanga inzira ya bugufi y'ishyamba. N'abasikawuti barashaka mani ngiye barama toteme y'ipusi ngiye baramiye urukwavu. Somebody out there? Wazajya mu basikawuti we nkajya ndirimba niki kure bano yari kanzi. Hey hari cyabonyano. You're right. Yeah, mwana meze neza. Your vagina, did you? Nizere kutababaje igitsina gore cyawe ngo gikubite hasi bazariko nuko muserereza babivuze nabi. Nguraguye se urababara mu myanya y'ibanga y'abagore ufitaho. Niko kumubwira ko ari umugore. Do. Ngwiki? Guys. Basore. Murebe. Babonye iki? Bari hano hari cyo babonye igice si kimwe ni babiri bambaye amawayiti bafite imiriro mw'ishyamba. Hey! Bababwiye ngo nimushaka kwicisha inzira y'ishyamba niki. Bibaza kubasaba ko muba muri abagabo bikomeye cyane. Banze guca inzira ya kure ya kaburimbo, murabizi mwese mukunda ibintu byoroshye, gakayira ka bugufi. That's them. Baranibo? The same two assholes. Barani babajinga bari bambaye mask batuzanye bana. They're in the middle of nowhere. They're expected batuzanye hano each other. Basi ko turi busubiranemo cya tukiruka. There were cap material. Barashaka kumenya ko turi buze kuguma hamwe. Right. Aravuga ukuri. I'm right here. Bariya nibo mani nibo bahise baza hano mana ahubwo tugende tubemeze baraduha toteme vuba. Mwe mu nkurikire. Be initiated. Katorori. Muze tubakurikire barani babajinga bari bambaye mask abayobozi bacu muri baba scouti tubakurikire. Abana bakurikira abantu babonye mu ishyamba. Ndebere filime nkiraryoha. Bana bajana. Do. Initiated or disappointed? This place smells like ass. Hano hantu harahumura nk'ikibuno. Does this look like Kappa to you? Bino bintu murabona ari ibimenyetso byacu bari by'aba scout. Let's see what's behind door number 1. Can't wait, dude. Kature niki kiri ku muryango inyuma y'umuryango wa mbere niki kureba hano. Yesu Kristo. Ibi ni ibiki? Bageze hano hari umukobwa ufunzwe umuntu uziritse n'umutwe. I don't think this is part of the Hakeka bino ntago byari biri mu mikino yacu yo guhabwa toteme niki. Bize neza. We should Urabizi tuve hano tugende. You out of here, okay? Tugiye gukora no wa mukobwa we. Say what the fuck is going on? Biki bijya mbere hano? Yeah, okay, fuck this. Mwana urabizi ngende. Ndagenda tarasubira inyuma. Shit. Skate. Okay. What is this? Nani bine biki? Hello? I don't even want to know. Sinchano kubimenya. Messed up stuff that you people are involved. Mani basore ibi ni biki mwishizemo? And if you don't like that, me and my boys are going to seriously wreck your shit. Mani je ibintu byanyu tugero kubyangiza no tunabivemo ibyo bintu byanyu nimba rukumukora. Azigo niba bandi batoteme. Bayita bamushomba urwuma mu gihorihori. Yagasani. Hey! Cyangwa ibintu byanyu tugero kubyangiza tunabivemo niki. Umwana bamukubise icyuma mu gihorihori. Ibi nibera mu gihe witwa Minnesota. Yagasani. Dora maraso. Hey! Chivayo. Ibintu biri hano biri serious kinyerera mu maraso mufate mwana mumufate harashya Katurori baragifata kigabo. Hey!
ibyo bahuye nabyo mu ishyamba kigabo baragifata do kigabo ni igisore do umwana kijomba ku mutima dore igipara ku mutima kigabo gicaga chain gutyo. What the fuck just happened? Bigenze bite? What just happened? Mwana bigenze bite? Okay. Mwana arapfuye. Fucking dead. Fucking dead, man. Mwana aradupfanye. Dukora iki? Ibi nibindi bivuga muri iyi karitsiye ariko nanone babivuga bongurirana ntago bizwi cyane. Nta karitsiye iburingwe. Gatsata ingwe irimo yitwa Roke. Nako nge ndi intare y'umujyi. Tuve hano tugende. Babonye umanitse hano ari kurira. N'umukobwa. Nose uyu. Bakiraho hari undi waje hano n'umuriro. Bimeze bite? Yinjira ryo. Hey! Hano hari umurambo. Twinjiye bose bafunze ku munwa. Babafunze iminwa. Bambaye udupfukamunwa. You move any faster. Her feet are... Mukobwa ntago ari kwihuta cyane. Yambaye iminyururu ku maguru. I don't know, just leave her there or something, dude. Urabizi tumusige hano se n'iki? Ni umukobwa batabaye wari uziritse. N'abana bakiri bato. Bataragera hano musubira inyuma. Mama we! Bari baguye mu cyobo. Bari bageze ahantu isi irangirira dore icyo bari bagiye kugwamo. Nyagasani dore icyobo. Kumbe hafi aho abandi bahari ni babandi babiri batanga toteme arya babita ngo ikibomwe baba ari hejuru. Mane kura mu mask yawe wana ibyana ko twabizanye ngo bijye bigenda bibe biri muri biriya. Ni ba chef wa scout bari hano bari kuganira. Ma'am, are you sure we can even bring pledges out here? Don't tell me you believe that haunted woods bullshit. Mano tambwira bya bintu bajyavuga ngo iri shyamba ribamo ibintu by'imizimu n'iki kubyizera. Is that them already? Barani bose? Hour, no way. Ko nta n'isaba bamaze se? Lights on. Ucari tara turaba bari imbere. Sike. Turaba bari imbere n'amashoka. Bafayo. Bimeze bite? Bano kugira no bumvisha induru. Go. Bumvisha induru. Bimeze bite? Ni mu nzira. Nta uri muri iyi nzu ni inzu babonye hano mu ishyamba. Nta uri hano katururi. Kumbe ni umukecuru wibera hano mu ishyamba. Bahise binjira mu rugo rw'umukecuru dutabare. Abana mwe ntabibazo nshaka. Tubabarire umukecuru. Go. Twari ibyo mushaka. Listen to me. Mva. We're not going to hurt you. Ntabwo turi bukubabaze. We need your help. Dukeneye ubufasha bwawe mukecuru. After us. Hari abantu badukurikiye. After her. Nakurebye n'uyu mukobwa bakurikiye. Ufunze umunwa. Where's your phone? Telefone yawe iri hehe? Parlor, last door on the left. Arahamurangira umuryango wanyu mukase ibumoso. Like bolt cutters or something. We gotta get... Tengurukizo se bya bintu twakatisha ano mapingu ye. Wapi? You're welcome to try in the basement. Ariko mwajya kugerageza muri basement hasi mukareba nimba ari ibikoresho biriyo. Gun or a rifle. Waba ufite nk'imbunda se cya pistoli? I do not believe it. Ntago nizerera mu mbunda twizera umwami Yesu niwe uturasira abanzi. Mva mukecuru ariko. Something my daughter got me for when I go into the city. Ariko hari ikintu umukobwa wanjye yari afite ubwo yazaga mu mujyi. Might this help? Kano kantu ngo gapiriza umuntu mu maso, ni rwa rusenda bapuriza mu maso. Umuntu agiye kukuguye mu kiruru ukamupiriza gato witonze agahira rimwe. Yaje muri basement. Arebe ko yabona nk'igikoresho urukezo ibintu nk'ibyo byabasha kumufasha. Ukatare amapingu n'iminyururu ya mugore yambaye. Oh, you better be fucking worth it. Mugore batabaye umukecuru avaye. Would either of you like some tea? Muri mwe rushaka icyayi. Oya twe tunga urwunge naby'icyayi mukecuru banga urwunge. Uyazana kuri telefone. Kanda telefone mukecuru nikora. Mukecuru yaje hano ashyiraho icyayi. Icyayi cy'u Rwanda ariko icyayi cy'u Rwanda nicyo yabashyiriyeho. Ubwa mbere mvuze umuntu utarambaye amafaranga katurore mwana kirano mukecuru ahita mukata ingutu. Mama we amaraso atarukira muri kamera.
Hey! Wa mukecuru yishe atyo isi yica umwana akijya guhamagara. Hello? Hello? Ma'am, are you in need of emergency? Madam, mwari mukeneye ubufasha ra? Emergency? Oh, goodness, no. Nyagasani. I took a bit of a spill, but I'm okay. Mwameze neza hari abayemo akabazo. Grandson. Akuzukuru kanye mukababarire. For his dear old Nana. Yarari kunshaka ariko yambonye. You have a nice night. Samugira ijoro ryiza. Cyane rwose nanjye niyo gahunda mfite yo kugira ijoro ryiza. Ibazare, mugira ijoro ryiza. Niyo gahunda mfite yo kugira ijoro ryiza. Mukecuru abanza kuramo. Hey! Dore tatuwaje. Isire yishaje. Yawumuye. Nimba ishinzwe ikinaha. Ikubagiye abana. Mukecuru atetse icyayi. Muri iryo joro uyu aracyari kurunguruka. Numwe batabaye. Sasa yarebye mu nzu y'uyu mukecuru abona intambara ziri hano, abona ibishushanyo birimo, abona n'ibishushanyo rebe by'ibinyamaswa biri kurwanywa n'abantu bambaye nka babandi bari barashimuse uyu mukobwa. Uyu yarabibonye. Abona abantu bariho bambaye neza neza nka babandi bari baramushimuse, bari kwica ibintu by'ibinyamaswa bimeze nanone nk'ibigore, bimeze nk'ibinyamaswa. Uyu yarabibona. Hey! Ibishushanyo biri mu nzu y'uyu mukecuru neza neza. Sasa uyu ne kugera no mu nzu y'umukecuru abona y'udushoka bya bintu ndwanyi zambara uyu mukecuru. Sura vayo. Mukecuru kingora biranga ari muri basement. Ngo kingora gasubire hejuru biranga. It's not funny, all right? We nago bisekeje mwaretse nginjira umuriro urabura. Hey! Mukecuru twasize yambariye urugamba. Hey! Sura vayo ni icyuma. Guys! Basore. Baso. Hai! Katurori. Komeza imbere. Nsigaye nitwa Peri Noel. Dore na Noheli yegereje. Komeza imbere. Komeza imbere ni iki ni kimwe bitse season zisanga ku gasobanuye 250.com. Komeza imbere. Ari cyanyuzeho. Hey! Akintu mubonye kibara kimuco ni iki. Komeza imbere hano hari icyayi mukecuru yashyizeho ikiri gusakuza. Uyaragikupa. Uzi kuzimya ibintu utakije. Hello? Hey. We. Mani mfungurira mwana. Dude, I can't. Mani yarakinze. Ushaka urufugusi ndarukura mwana. Just get me out of here. Mani ngurano mwana. Ash. Ndagaruka. Ugumyaho. Mani winsigana. Abana babiri bari baje kwishakira toteme nk'abandi ba scout bose. Aba scout mwese muri mu Rwanda ndabasuhuje. Na mami. Komeza imbere. Mukecuru puriza urusenda mu maso rw'umwana. Puriza mu maso yitavuna. Mwana purije urusenda. Mukecuru ataragira wa mugore araza aramuzinga harashya. Mukecuru baraniga. Mukecuru bamuniganye ifuro. Nibiki bijya mbere mwana bamunaza agasenda mu maso karagasenda gapfuye ubusa bari kuzakajyana kuryana mu gikwe. Mukecuru barishe. Mukecuru yapfuye yasamenye kwasama kubi nukurira. Yeah. Fuck me! Hey. Go! Fucking hell! Yazano bamukubise urusenda mu maso. R2! Uramwishe. Where's Bobby? Oh fuck. Where's Bobby? Robari he, Robingo yapfuye. Oh shit. Che. Guys, let's get out of here. Doctor.
Back door. Okay, I can't see. Katorori. Bakiraho turabashe n'imiriro bambaye iminyeru. Hey, bano bana umugore batabaye ni muntu ki? Kuki ari guhigwa cyane? Abana icyo bakoze baciye inzira y'inyuma, baciye umuryango w'inyuma. Bimeze bite? Barerekera. Abari kubahiga bari gushaka uyu mugore abana batabaye bamukomezanya imbere. Niki do bamukomezanya imbere. Katorori. Mariano gashoke mu mutwe mama we. Urebe. Ibyo ni biki? Shoka. Sigida. Mwana itacho. Uyu basigaranye. Dore ndwanyi yaje. Urabizi twimanukire. Je naguta nkimanukira. Katurore waje afata gashoka yiruka cyane, yihuse cyane. Bimeze bite? Turi mu ishyamba. Hey! Njira mu muhanda. Bari mu muhanda. Harori kuri telefone anatwaye ibintu bibi cyane. Abo zigatunga bagonge. Bajinga. Ni wa mugabo twatangiye bari gwata ibibazo mubaza ngo ese byagenze gute akavuga ngo ngiye natanze lift ndi gufasha abantu nk'ibisanzwe. Kingura umuryango. Bagiye kutwica mwana. Byaje turagashoka. Urabizi? Turagashoka. Nibiki bijya mbere uyimanye lift biparamira modoka ye. Uyu kureba hakurya. Abo nirwanye. Do. Uyu yabonye n'isura ahita yatsa imbeheye. Ni no stress muri bwabo kamya sigaye atwara. Acho. Ski. What the hell was that all about? Man, birani ibiki? It's a long story. Inkuru ndende. Ni inkuru mbarirana. Let's stop till we get off this fucking island. Ntuhagarare mpaka tuvuye kuri kino kirwa. Iyi ni indi leta ya Amerika bari kutwereka ibivugirwamo. Icyo kisinga utabaye. Cyamamare ndahembwa iki? Amafaranga ngahe? Oya Yesu azaguhemba. Urabizi bimeze sawa. Ndashaka kugukura icyo kintu ku mutwe. Uyu mugore abari baramufunze umunwa. Uruntu ruzengurutse isura yose. Umwana dore ngarakimukuraho. Bari barafunze uyu mugore, bari baramufunze isura yose, umunwa ibintu byose. Kumbe ni umukobwa. Biraza kumera sawa. Byose biramera sawa sibyo? Hana wibagirwe ko nagutabaye. Dore umugore atabaye. Maso arahinduka. Yagasoni. Hey! Maso arahinduka uyu mugore bari baramufunze amaso n'umunwa. Dore amenyo mama we! Dore isura! Dore ngo kirasama! Hari impamvu uyu mugore bamufunze bari baramufunze! Hari impamvu bari baramufunze umunwa! Ni urunyamaswa. Wowe ukagira ngo umuntu bamufunze bamuhohotera, kumbe ni urunyamaswa. Yahise akurira umwana. Umwana wagiye agiye gushaka totemi. Dore umunwa. Niyo mpamvu nta sadunda nahabizo. Hey! Kirangije! Imodoka cyayisimbutse gutyo kiruka. No stress akomezanya imodoka. Jumped, man. Yasimbutse. Interesting story. Iyo nkuru iratangaje. Yaje kuri polisi kubivuga. Did that? Ngabonye umurambo. The way I said it happened. Ibintu byabaye nkuko nabibabwiye. You two fucking shits, okay? Nimba mutanyizera. Let me go. Mureke ngende. I'm a fucking lawyer. Cyanjye guhamagara fuka wanjye. Icara hasi muze. Icara no stere. What the hell was that thing anyway? Kira kintu cyari gicubundi. Nobody knows what. Nta muntu uzi icyo ari cyo. For each time. Buri gihe kiza gitandukanye. But they all get here the same way. Ariko byose biza mu buryo bumwe. Settlers on the island were blasting for limestone. Bagambere biza kuri isi yacu byaragiye byaramanutse biraza bigwa mu cyobo nyine birishwanya gusa ubutaka byaguyeho hahise hasigara nyine ikinogo. Some sort of gateway. Bimeze nk'irembo. It's out something evil every so often. Iryo rembo rijya rizana ibintu bimeze nyine nk'imyuka mibi bijya bizana ibibi byinshi amadayimoni ibintu nk'ibyo by'ibidayimoni nka biriya twabonye bica muri iri rembo bigwa kuri icyo kirwa. But the people of Great Cloud fancy themselves guardians. Hari abantu none bo muri ako gace bita ngo ni ba guardians n'abarinzi baho hantu cyase bakita indwanyi. Monsters ever since. Buri nyamaswa izamutse barayica imwe ku yindi. Kugeza iri joro. Let it go. Ubwo yeho n'abasore bawe iyo nyamaswa mwayirekuraga ikagenda. Umva amagambo
bari abantu twabonaga mu ishyamba ibyo bira binyamaswa bizamutse barabifunga bakabyica atuyira ijoro nibwo weho n'abasore bawe babandi bari bagiye gushaka toteme mwari kwiye kimwe mu kinyamaswa aricyo twabonye bari bazirikuye umunwa none ubu kikaba kirano hanze uravuga ibiki by'ibinyamaswa n'irembo harundi muntu wabwiye ibyabaye ijoro umugore wawe cyangwa umukobwa wawe niki Mariana Joseph the whole time nagumanye namwe nta muntu ndabwira kira kinyamaswa nabonye kubera iki It is more outsiders stirring up trouble. icyo tudashaka nuko abaturage bo hanze bavangirwa n'ibibazo bakamenya ko burya kintu kirwa cyacu cyakizaho ibidayimoni mpamvu irembo ari ibanga cyane nta muntu ukwiye kurimenya uriya waribonye baramwishe dore irembo iyi leta batweretse ifite irembo riyiba muri rye rizamukamo ibintu by'ibidayimoni tujya ahitwa Florida sibyo hano muri Florida hari ikiri kubagabaga kibaga yagasani hano dutangiriye tuvuye hariya You know what today is, right? umunsi muzi wari wa You know what today is. n'abandi bapolisi dutangiranye tugiye muri Florida tuvuye mu yindi leta bita Minnesota tuva na Oregon I can drive sometimes. Yes, drive nothing. n'abapolisi binjiye mu modoka biri mu gitondo bagiye ku kazi kuri abapolisi babyuka bakinjira muri za modoka zabo bwabo modoka mwese mbona ngo dora akamodoka sinzi impamvu mukita akamodoka binjiye mu tumodoka muradutinya none ngiye mbonye turatumodoka twa polisi ngenda nkabahagarira uruhande nkabasuza nkabwira ati nukuri turabera ariko mwe muratubona mukiruka biranibiki bivuze ngo mwamwishinja ibyaha abapolisi baje mu kazi abapolisi nge n'abantu banjye ngomba ndi kwigura ngeje bundi ninkora niki ndirima tango hakuri no barakwereka n'abapolisi barazenguruka mu mujyi bagenda bareba mu mujyi byifashe gute banyura ku bana uri umutekano uhari neza polisi nyine ahura n'umwana bakikira n'agapira n'iki ubwo nyine urumva ko abagizi ba nabi babuze abakiriya babuze mu mujyi abo bakiriya babonetse abapolisi bakabaye bari kubirukankana none abakiriya babuze mu mujyi urimo ibintu bimeze neza abakiriya babuze What's up, guys? Meze bite basore Castle Cabana of the Last Stefan Sarge. Nabizi Sarge tugiye kurya Have to end up with the most obsessed Cuban dude I've ever met. Bano baje hakuni no kurya But the yuca, Castle Cabana. Yeah, with the yuca, man. Let's go to that. Bano bari hano baraganira n'abapolisi n'aribi ni modoka iri urubanza kukanya kucumba barahamagawe Go ahead. ku muhanda umanuka ujya mu Gatsata over birasa nkaho hari ihene yahibwe Man, that is some Miami shit right. Bano uyu mwanda wo muri Miami nawo rero Hey, we'll take that. reka bari twe tujyayo Oh, we took the last one. oya niba arabahamagaye reka bari bubajyayo wari ihene yibwe Check it out. urabizi reka tuze ture polisi nayo yaragowe ibaza ariko ngo hari abaginga bibye ihene nimuze murebe over bara nibo bagiyeyo wari ihene yibwe Nothing. You okay? Yeah. I'm good. Telling you, Castle Cabana is better than Estefan. I just want to book. umva bano baragenda baganira imana ikasa kabana niho heza cyane kurusha Stefani sibyo bakomeza imbere dore aho baje ngo nahibwe ihene iyo hene yibwe Like checking it out. bazana ¿Qué está pasando? ¿Dónde está la mujer? umugore ari hehe La policía. umugore w'umupolisi ari hehe Don't work like that, kid. wikora gutyo wa mwana si uko dukora Alguien llamó sobre un robo. ¿Sabes quién fue? hari utubwiye ngo bibye Mi bisabuela. nyogokuruza wanjye niwe uhamagaye Ale llevó su chiva. bamwibiye ihene ntabwo ari nyogokuru ni nyogokuruza There. ngaho nimwinjire barinjira hano hantu hibwa ihene mugende murebe ihene ya nyogokuruza wanjye barayibye n'iki n'iki katorori abapolisi bavayo iki kirego ribi iragomba kugikurikirana bakamenya iyo hene yibwe iyi ni polisi ya Miami hamwe njya kurira ubuzima Where'd the kid go? umwana agiyeyo umwana baramubura akana kabaye karimo barakabuza hey Miami iri muri Florida urabizi Miami police turinjiye ofa abapolisi binjira gutyo ibi ni ibivugwa nanone cyase bibera muri Florida nta nibi nibiki hano hantu ngo ihene yibwe ihene y'umukecuru barayibye buriya ni mucoma What the hell, man?
ibiki mwana kuri bano nugufata itoroshi ukayisobekeranya na pistoli kama jeshi aho muri tsure kuri sasu ko badutoje hey hey do wa mupolisi bari kumwe dura maso ukuntu abaye Sebastian dura maso ukuntu abaye bano bibereye mu kabari nitwe twakabaye twagiye niko umugore akomeje kuvuga ati iriya hane bavuze ngo yibwe nitwe twakabaye dukurikiranye kiriya kirego kuki uyu mugore ariko akomeje kuvuga bari hano barongeye barahamagarwa bavayo barebe bimeze biti yo katano neza ndi bavuze ngo ihene yibwe niho baje sozeyo katururi injira hano Vasquez we Vasquez I know this place. hano hantu ndahazi niyo magambo uyu mugore yavuze n'umupolisi yitwa Vasquez. Let me just handle it, okay? Reka bino byiteho uravuga ibiki Family shit. ni ibibazo by'umuryango nyagasani hari ibyo yakuyeyo harimo agakufu Magic. ni maji ceceka mwana w'imbeshyi maji se ni ibiki Permiso. Déjeme entrar. ndasaba uruhushya rwo kwinjira yarabanje asibanganye byari biri hasi bisa nk'aho ari amarozi aravuga ati ndasaba uruhushya rwo kwinjira dore igisiga kimanitse ku muryango hano hantu umenya harimo amarozi we yo You know that kid? I think urabizi years ago. ndakeka twigeze duhura imyaka 20 ishize uravuga iki imyaka 20 ishize Yaya Andanga. Say what? I think this is serious follow shit. ndakeka ibi ni ibibazo bya paro biri seriye cyane Haven't seen this since. I don't know. It's abana masigiye kinabona ibi bintu kuva ryarise kiraho barakingura Moreno Katururi yeah hey harakinze yeah. Shit. I know. Look at the windows. madirisha ntaribi They're like bullet holes. Why are they boarded on the inside? I think it's n'ibiki birimo indani hari from going out. What the? What? Hey, look at this. kureba hano hey ari byamugiye mu maso to arakorora yeah Smell, Jesus. mana yanjye biranuka Dispatch? uyu yatangiye guhamagara atangira gusaba ubufasha Dispatch? barangira ahari Dispatch? bumva urusaku God, smell. haranuka Soper. Moreno, hey. Oh, look at this. That's not pain. bino ni ibiki iri ntabwo ari irangi none ibi ni ibiki I wouldn't touch that. njye sinabikora It's a symbol. iki ni ikimenyetso Means this is their home. gisobanuye ko hano ari iwabo kandi inkoko iri iwabo ishonda umukara
urebe Soper Moreno. Hey. Soper Moreno. Ya polisi babiri baje mbere. Hey! Dore umutwe w'ihene. Bimwe bavuga ngo ihene yabuze. Hano basanze umutwe w'ihene. Mani ibi ni ibiki? Some kind of ritual? Mani ibintu ni iby'imigenzo se? Ibi ni ibiki? You know? Urabizira? They're offerings. Offerings. Aya ni amaturo. Amaturo y'ikize. To ancient gods? Baba bari gutura imana zabo za kera. You don't want to know. Z'abakurambere bino bintu usukwiye kubimenya. Hey! Tungo bari gutura imana zabo z'abakurambere. Jesus. Yesu Kristo. Yibonye amagufwa. That's a baby. What the fuck? Welky. I'm sorry. Mbabarire. My family, they do all kinds of... Famille yanjye niwe ajya gukora ibintu nk'ibi baraterekeraga. Nyagasani. Ni ntajya iburayi ntimuzanterekere to. Ni ntajya na Amerika ntimuzanterekere. Kure bano. That's Moreno. Uriya ni Moreno. Moreno. Katururi. Niwe filime witonze. Yakomeza guhamagara. Hano hantu ngo baraterekera. Batanga amaturo ku mana zabo z'abakurambere. Mbega hano hantu hajyashya. Katururi. Oyafaye Moreno. Moreno we! Moreno! Binjiramo hano. Ku kirano. Harimo amagufwa, harimo ibintu utamenya. Bakoresha baterekera n'iki n'iki. Katururi. Yesu Kristo. No puede ser. Bishoboka. Don. Hey! Where's that coming from? Biri guturuka. Hey, Wilkie. What? Wiki. What? Rebe. Go. What are you talking about? Ufite kugenda uravuga ibiki? To go. This place is not safe for you. Hano hantu ntabwo harinzwe kuri wowe. Moreno. Ntabwo nasiga Sopa na Moreno. Uranyumva? Umukobwa ari kubwira ati vana ugenda uhandikire. Uyu mukobwa ngo nibo baraterekeraga no kubabona bagenda. Abakurambere bahabwaga ariko ngiye nyamara. Kure bano. Bino birasa nk'amaraso. Yesu Kristo. Yesu ari karihiti. Uzi ko umuntu wese ubonye ikintu gitangaje ahita avuga ngo Yesu. Uriya ni Moreno. Yeah. Kureba dore icyavuyeyo. Dore isura. Dore isura. Kirabanza kiramuterekera. Kiramutongera mvuze ngo iki. Umupolisi ahita ahindukira. Atangira kurasa wa mupolisi mugenzi w'umukobwa. Ikigabo kimuhinduye ibitekerezo. Umupolisi w'umugabo uri hano. Atangira kurasa mugenzi we yarasiki. Dore icyarashi. We mupfumu mukuru. Sasu. No muri Amerika aba bapfumu we. Come on, man. Mwana ngwino tugende. Yoku, Orija. Umukobwa arabanza aramutongera nawe amukuramo iyo myuka mibi. Mukuramo imyuka mibi yikubita hasi. Harahiye. Hey. Wiki. Let's go. Wiki tugende. Bamukuyemo imyuka mibi umukobwa nawe aratongera we. Umukobwa utongera gutya bura ntaba afite n'indara mabuno. Indara mabuno ni uburozi ngo umukobwa cyangwa umugore yafataga karaza hehe. Aho hantu uburozi bwitiriwe mu gitondo bakabukura muri ayo mabuno bakabugushyirira mu isombe. Isombe bita igicucu. Iyo sombe uyirya uhita uba ikigoryi. Cyangwa se isombe bita junja. Ubwo bwose ni ubwoko bw'inzaratsi. Uzi ubwoko bw'inzaratsi nzi. Niyo mpamvu ubona ngendera kure amasadunda. Niki. Ukeneye kwamamaza kuri izi filime uhamagara ku cyiciro gikuru cy'agasobanuye. Do bakita Rock Entertainment bari hano hari icyabatatse. Do wa mupolisi yaje atemagura mugenzi we. Yahindutse. Umukobwa aratongera ibyo atongera. Oya. Do yaramurasa. Kivuyo. Sasu. Arakijomba. Baraserera bari kunenga urebe. Do. Umukobwa rero ni indwanya. Hey. Ahita mwica. Abapolisi bagenzi be bose bahinduwe.
urebe harahiye bari mu nzu y'umurozikazi umupfumu warubizi wiki yarambwiye ati wa mukobwa warubizi bibera hano iby'abarozi ba hano n'abapfumu n'iki kumbe kugenda hafi hari igihambiriye nta kintu mubona gihambiriye wowe mama wanjye yarakwishe kugira ngo ncike umukobwa niko yavuze hari icyo yatunze imbunda ngo mama wanjye yarakwishe kugira ngo ncike ntabwo yaba ari we kureba dodo dore isura naragusize agitunga imbunda agikura y'ibiboko dore ibiboko byacu bimeze nk'ibiyoka umukobwa biramuzirika ni igikecuru kazi kiri hano cy'ikirozi dore ukicaye iyo uza kuguma hano wakabaye waramenye inzira zacu za kera ndetse wari kubasha no kundwanya sibyo uyu mukobwa yabaga hano arabasiga ariko waratugambaniye wa mukobwa ni umukobwa w'umupolisikazi bazana umutwe bazanye hano amaraso yabo amaraso yawe n'amaraso yanjye amaraso yacu bafashe umutwe w'uyu mukobwa bamunywesha amaraso nyagasani ibyabaye ntumbaze ibyabaye ni ibiki umukecuru yafashe umutwe w'undi muntu tubona awushyira ku mutwe w'uriya mukobwa w'umupolisikazi uriya mukecuru bakiraho hari uwasohotse azanye umurambo w'umupolisi akana kari hano kavuga ngo nyogokuruza arimo indani nyogoku byakoze arabaza nde wa mukecuru dusize uri kumwe n'umugore yego mwana wanjye byakoze bivuze ngo wa mukecuru niwe wambaye isura y'uyu mukobwa wa mupolisikazi arishwe cya gikecuru cyari gishaje cyita cyambara umubiri we buno kigarutse mu kazi wa mukecuru rushaje yambaye umubiri w'umupolisikazi ubu niwe wigarukiye byakoze ubu ngarutse ndagakumi reka nze njye napfumagura ndoge noneho hajye hahira rimwe nuko dushoje season yacu Imana ibamugisha ndabakunda cyane